Para nuestra última curiosidad, nos sumergimos literalmente en una habilidad increíble de los perros, su capacidad para detectar olores bajo el agua. Su sentido del olfato es tan extraordinario que pueden identificar olores específicos incluso cuando están diluidos en grandes volúmenes de agua. Esta habilidad es crucial en tareas como la búsqueda y rescate, donde los perros pueden localizar personas u objetos sumergidos, guiando a los equipos de rescate. Es otra prueba de cómo los perros no solo son nuestros amigos fieles, sino también héroes en muchas situaciones.